Le Musée national d'histoire de l'Ukraine a été inauguré en 1899. Il couvre l'histoire du pays depuis le Paléolithique jusqu'au temps moderne. Saint Nicolas de Myra apparut en 1920 à un jeune officier sur le point d'être fusillé par un groupe de dissidents. Il le prit par la main et le rendit à sa mère, une vieille veuve très pieuse et dévote. C'est du moins ce que l'on raconte ici, dans cette toute petite église. Edgar Winitsky est un chanteur de rue que l'on rencontre de Kiev à Lviv et dont on n'oublie pas facilement la voix rauque. Saint-André est une église baroque, fermée pour travaux en ce moment, qui se dresse sur une colline au-dessus du Dniepr. Elle a été construite par un Italien et inspirée des vieilles églises traditionnelles. Elle date de 1744 et surtout, elle n'a pas de cloche. Car si une cloche de Saint-André sonnait à Kiev, aussitôt le fleuve déborderait sur la rive gauche. Panorama sur le fleuve et en bas, le quartier de Podil, le plus vivant de la ville, comparé souvent à Montmartre. <laughs> La descente Saint-André, comme on appelle cette promenade, longe des petites boutiques où l'on vend absolument de tout. on longe de belles maisons baroques, néo ou même en bois, et deux musées, celui de Mikhail Bulgakov, un écrivain, et le musée d'une rue, qui raconte l'histoire de ce quartier, aussi célèbre que Montmartre. No, thank you. Ici, un restaurant propose du foie gras, des cuisses de grenouilles, de la baguette et des escargots. Franchouillard, non? de faux permis de conduire, jusqu'où se loge la célébrité. Le groupe pareil Krishna qu'on a déjà rencontré à Riga, est-ce qu'ils sont venus à pied? Restaurant situé à l'étage du grand magasin, certains font la queue pour les ribs, d'autres pour un petit verre de vodka. À cette heure-ci, la recette aux cerises semble avoir un gros succès, mais il y a aussi un restaurant asiatique. profusion de marchandises. Edgar Winitsky interprétant Earth Song de Michael Jackson. Prémonitoire